Duro ang mga antikenyo nga nalipay. Ilabiran ang mga education graduates sa probinsya. Bangad ang antike ang gendasignara bilang isara sa mga additional testing center para sa September 2022 Licensure Examination for Professional Teachers. Diyang gin-anunsyo kang Professional Regulation Commission o kon PRC saan ang Facebook page kang nagligan nga Webes sa Agosto 11. Suno sa PRC, ang tinutuyo kadyang ang makabulig sa mga exam takers na hindi rin mag-travel pa sa ibang lugar, agad makabuol kang eksaminasyon kag hindi rin magastuhan pa. Namanaan nga sa paraabuton nga September 25, 2022, pagahiwatun ang September 2022 Licensure Examination for Professional Teachers kag nagtapos ang aplikasyon para kadya katong Hulyo 25. Diyang ika-apat rin nga batch ka mga lot takers para sa kadyang tuig kang 2022. Una katong January 30, March 27, June 26 kag kadyang September 25. Ginalauman naman nga sa paraabuton nga December 9, 2022 magagawa ang mangin resulta kang September 2022 Licensure Examination for Teachers. Para sa The Public Record, Mark Anjo de la Gracia, The Kinaray-a Chronicle.